Mông anai gơmơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing, tơlơi anai gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi Yuan plư lĕ mơgŏ, plŭ tơlơi pơhiăp mưč mač kơ tơpul mă bruă, lĕ ñik ñak kơ ană ƀôn sang kơ ta pô. Yua anŭn ră anai ta ƀuh kơ met wa. Tui ră anai hiư̆m pă. Hăng tơlơi abih bang bruă tơlơi Yuan tŭm tiap brơi, brơi kơ ană ƀôn sang ta mă krư̆ gơ̆. Hlơi anăn gơ̆ hlâo, anăn gơ̆ anai lĕ Siu Un, anăn mơnă gơ̆ Mă Vân. Anŭn anai ñu lĕ tơlơi pô ñu mă pô anai yơh, pơdŏng đĭ, pơhiăp đĭ, lĕ dŏng anăm tui ôh ƀing tơpul Mathiu. Lĕ dŏng tơpul anai lĕ ñu lĕ ƀing Phrô Lưu Vong pơ anih čar Mi dih. Yua hơget lĕ ñu huĭ kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Yua tơlơi anai tơdah ñu hiăp, ñu lĕ ră arăng, ñu arăng ƀu ƀơ̆ng ih bah ñu ôh. Samơ̆ ñu mă Mă Vân ră krư̆ 17 thŭn anai yơh. Lĕ dŏng ană ƀôn sang, ană plơi pla ñu huĭ yơh, ñu iâu Yuan đe yơh ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Arăng thâo abih, kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Pơ tŭ ƀơi ƀơi anăp tlă tơngan ñu ƀuh ta Mă Vân gơ̆ pơhiăp yơh, huĭ dah arăng đing kơ Mă Vân anai lĕ. Tui lĕ Mă Vân anai lĕ, ôh, ñu mŭt kơ Yuan hmâo ôh ayŏng adơi ah. Anŭn pap ñu. Ih dŏ tlă tơngan ih khŏm hiăp tui tơlơi ñu yơh. Tơdah ih ƀu hiăp lĕ ñu nao krư̆ dơ̆ng. Ƀuh kơ pơhiăp yơh, kiăng ƀuh ană biă gơ̆, ană bơnai gơ̆. Tui lĕ Siu Un, Mă Vân anai. Ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anai, ñu lĕ một cái tắt như là đau đớn dành cho ñu iâu kơpă thôn Mathiu. Kơpă phôn anai, Mathiu. Và đám Phrô Lưu Vong ở Mỹ. Yua anŭn ñu lĕ ruă ruê tui hăng tơlơi pơhiăp anai lĕ tơlơi pơhiăp Cộng sản Việt Nam. Ƀing mơnuih soh sat ñu pơtô brơi ană ƀôn sang ta, brơi Mă Vân pơhiăp. Lĕ dơ̆ng tŭm hơdră, tŭm črăn, ñu brơi Mă Vân pơhiăp anŭn kâo brơi ih hmư̆ biă tơlơi ayŏng Mă Vân anai pơhiăp anai lĕ, kơ abih bang bruă anai ih hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Cái đợt vừa rồi thì từ tôi ra tù về từ 2015 đến giờ là mấy năm rồi, 5, 6 năm, 6, 7 năm nay rồi. Nhưng tôi hồi đó trước tháng 7 tháng 8, 9, tháng 7 tháng 8 rồi á. Anŭn ta pơmĭn lăng ta klĕ sang krư̆ ñu krư̆ ta, ta klĕ ta plơi pla. Abih lĕ ayŏng adơi. Samơ̆ ôh. Samơ̆ rĭm thŭn, rĭm blan, ñu ta iâu ih nanao. Anŭn ayŏng ƀôn sang ta, ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Ta pơmĭn ta pôl ta tla hnưh ñu, yua ih ta dŏ hăng ñu ta lĕ, ñu lĕ ta soh anŭn. Ñu ta krư̆ ta anŭn, ta pơmĭn ta abih lĕ. Ta klĕ plơi pla, ta hmâo tơlơi rơngai, tơlơi abih ƀơ̆ng, čem mŏ ană, tơlơi ngă hmua pơdai, ta pơmĭn. Anŭn yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ta pơmĭn kơ ta lĕ abih, samơ̆ ñu lĕ dŏ krư̆ ta nanao đôč. Tơlơi pơmĭn ƀing Cộng sản Việt Nam. Yua tui anŭn hă anai ñu iâu abih ƀing tơpul dŏ ñu krư̆. Ñu iâu kơ lĕ abih mă mơ̆ng thŭn 2001. Truh ră anai, 2022, 2023 anai lĕ, ñu tơ mă iâu kơ lĕ abih. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang ta dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, hlơi ƀing dŏ thâo hluh, thâo krăn kơ bruă ñu ngă. Hlơi lĕ ƀu thâo hluh đôč, dŏ mơak, dŏ hăng Yuan, Yuan ta plư ñu, ñu lĕ čang čê kâo dŏ hơdip anai kâo mơak, mă wĕ hăng čô kâo mơak, hăng bơnai kâo, hăng ană kâo yơh ñu lĕ. Ñu thâo ƀuh ôh Yuan či čem čem tơkuih ñu mơ̆ng ƀai ñu thâo ôh ayŏng adơi. Anŭn ih hmư̆ tơlơi Mă Vân pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ kơ pô hiăp ôh. Kiăo tui hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Brơi kơ pơhiăp. Brơi kơ hiăp tơ anai kah, brơi kơ hmâo tơlơi rơngai. Lăm lơ 7 blan 8 thŭn 2025 anai lĕ. 2025 anai. 2015 anai. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Brơi kơ rơkâo pơdah. Lĕ bruă thŭn krư̆, lĕ hăng tơlơi bruă mă. Kiăo tui Mathiu, ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Pơdah kiăo tui Mathiu soh kơ̆t, Mathiu soh lĕ. Mathiu kơ hmâo soh kơ̆t ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn ƀing ñu yơh soh nao gŏ lŏn. Pơgŏ ană ƀôn sang nao mă krư̆ Mă Vân kơ. Tui hăng ih hmư̆ yơh, tơlơi krư̆ anai lĕ. Hlơi krư̆, djơ̆ mơ̆n ană ƀôn sang ta krư̆. Yuan ñu pô ih kĭ anai krư̆ Mă Vân anai. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ pô, lu ayŏng adơi nao mơkăn dơ̆ng. Anai yơh, ih hmư̆ tơlơi Mă Vân pơdah, tơlơi ruă ruê anai hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai lĕ, tơlơi pơhiăp ƀu djơ̆, tơlơi pơhiăp Mă Vân, tơlơi pơhiăp Cộng sản Việt Nam. Brơi kơ pơhiăp tui anŭn. Ih lăng. Thì tôi cũng nghe theo bên ngoài, thì bảo lập danh sách những theo đạo Đêga để gửi lên bên Mỹ, rồi gửi lên ảnh, gửi giấy tờ tại mình ở Việt Nam mà, trong khi đó nó là bên ngoài kia. Thì mình bên này là mình cứ nghe theo như thế. Ih ƀuh yơh. Tơlơi hiăp anai lĕ. Tơlơi hiăp Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ pơ ta ƀing ñu pơ rơngiao, pơ ta dŏ pơ anai ta hmư̆ ñu hiăp yơh, ta brơi nao rup yơh ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Čah anŭn hlơi lĕ kơ ñu, lĕ ƀing pơ rơngiao, pơ ta kơ̆t, ta djai yua, ta tơnap ka ƀu lĕ ôh, ta soh hăng kơnuk kơna, hăng ană ƀôn sang ta soh, ană bơnai ta soh mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi thâo abih bang hơdră, tŭm mơi mă tơlơi ñu ngă krư̆, mơi mă wơ̆n kơ̆t krư̆, krư̆ yua kơ̆t lĕ. Mă wơ̆n lĕ krư̆ yua kơ kâo hăng tơlơi lŏn ala. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi mă wơ̆n anai. Kiăng đaŏ kơ tơlơi đaŏ lĕ Hội Thánh Tin Lành Đêga, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Đêga ôh. Hội Thánh ta pô, Đêga ta pô, anai kiăng krê lŏn Đêga sang jơnum ta pô, lŏn ala ta pô, ring jia ta pô, tuh jia ta biă pô mơ̆n, anŭn ta kiăng. Samơ̆ đối với kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ngu dốt anai lĕ. Ñu pơtô kơ ană ƀôn sang, brơi pơhiăp tui anŭn anai. Ñu iâu mă pô mă wơ̆n thŭn lu anai yơh. Brơi ană ƀôn sang mơnuih pơkŏn tui hmư̆, pơhiăp mă wơ̆n anai lĕ huĭ. Ñu lĕ nói có sách mách có chứng, samơ̆ mă wơ̆n anai lĕ tội kơ̆t ñu. Ñu ta ƀuh, mă wơ̆n anai tội giết người hă, tội xâm lược hă, tội trộm cắp hă, ƀu hmâo ôh. Mă wơ̆n anai či kơ tội ñu iâu phá rối an ninh ñu tơm, laih dơ̆ng chia rẽ đoàn kết, phá hoại chính sách, ñu tơm ñu anŭn. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi hiăp mă wơ̆n anai pơhiăp tui hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu pơtô brơi mă wơ̆n anai. Tui anŭn. Mình làm cái việc từ bên ngoài kia là mình được cái gì? Chẳng qua là được hại bản thân mình, hại gia đình mình, hại con cái mình. Lơ̆m pơtô ñu hiăp anai lĕ, jing công an, lơ̆m anai lĕ, jing trưởng, ñu mă bruă mơ̆ng huyện Phú Thiện, ñu pơtô brơi kơ rĭm ƀing anŭn, ñu pơtô, kâo ñu pơtô tui anai mơ̆n, samơ̆ kâo ñu ƀu kơ ka ƀu hmâo anai hiăp ôh. Tơdah kâo dŏ, ăt ñu brơi kâo hiăp tui anai mơ̆n, ayŏng adơi ah. Yua anŭn kâo thâo klă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Kâo ƀuh laih hlâo laih kơ lian anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi pơdah rup abih bang bruă ană ƀôn sang anăm lĕ luh tơlơi hiăp kơ ñu ôh. Tơlơi hiăp đơi ƀu djơ̆ hiăp dăng ayŏng adơi ƀôn sang ta pô ôh. Tơlơi hiăp đơi lĕ, tơlơi hiăp ƀing Cộng sản Việt Nam tơm brơi kơ. Ih thâo mơ̆ ñu brơi mă wơ̆n hiăp anai. Brơi mă wơ̆n hiăp anai kah, djru prăk kơ anai. Brơi ƀơ̆ng huă kơ anai. Kiăng tui hăng luật kơnuk kơna ñu lĕ, ih glaĭ mơ̆ng nhà tù dih anai yơh. Ih chấp hành hình án phạt tù. Ih trở lại địa phương. Ñu trợ giúp ih. Lĕ công việc làm anai, được vay vốn anai, được đào tạo brơi ih anai, chăn nuôi anai, hoặc đào tạo brơi ih ñu iâu trồng trọt anai. Kiăng tui lĕ luật ñu tui anŭn. Samơ̆ tui mă wơ̆n anai ih ƀuh mơ̆. Ngơ̆n ñu đào tạo mă wơ̆n. Hmâo lŏn ngă mơ̆, lŏn abih laih. Ñu ƀơ̆ng gŏ abih laih. Lŏn sang ñu gŏ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Laih tơkơ̆t ñu đào tạo brơi kơ ñu. Trồng trọt ƀơi, chăn nuôi ƀơi. Thậm chí sum ao mă wơ̆n čŏt tơmô lĕ mơ̆, sum ao tŭ, sum ao mơ̆ng sang krư̆ mơ̆ ñu čŏt anai, ih ƀuh ayŏng adơi. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ ih tia yơh mă wơ̆n anai. Lĕ dlung anai, kiăng lĕ dlung ta thai ih tia yơh. Sum ao mơ̆ng sang krư̆ mơ̆ ñu čŏt. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Či ƀơi ñu đào tạo brơi kơ gơ̆. Či ƀơi ñu djru. Nhà nước khoan hồng, trợ giúp ñu iâu, công ăn việc làm či ƀơi lĕ. Yua anŭn ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi mă wơ̆n ruă ruê. Hăng tơlơi ñu ñik ñak, kơdăng pô. Yua anŭn ñu kơñăm, yua Mathiu yơh, djă bruă prŏng ñu lĕ. Ih ñu lĕ anŭn yua Mathiu yơh, krư̆ tơ ñu. Krư̆ mă wơ̆n, samơ̆ ñu ñik ñu hiăp tơ anŭn đôč, samơ̆ boh hră ană ƀôn sang ka hmâo krư̆ dăng črê ôh. Yuan mơ̆ng Hà Nội kĭ, ñu krư̆ ană ƀôn sang ta hmâo. Anŭn ih krăp lăng dơ̆ng. Hại anh em họ hàng, bà con trong hàng xóm của mình. Còn chưa nói đến chính quyền, chưa nói đến pháp luật. Tơlơi ñu anŭn, tơlơi Yuan pơtô, đấy, tôi mong từ nay trở đi, tức là những anh em nào mà còn cái, gọi là còn cái có tư tưởng, cứ suy nghĩ, cứ Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ abih bang bruă Yuan ñu hŏk mă anai ñu hiăp. Ñu thâo ƀuh ñu lĕ pơhiăp tơ anai kah ană ƀôn sang arăng thâo arăng ƀu thâo ta lah ñu lĕ pơ Mi arăng ƀu thâo. Ñu ƀu thâo pơ lăm pơ đối với trong nội bộ của Đảng Việt Nam. Hơnai ăt arăng thâo mơ̆. Arăng hmâo mơ̆ tơpul mă bruă. Thậm chí tơpul mơi hơnai hmâo pô dŏ hrăm tơ ñu. Tơdah mơi hmâo tơpul dŏ hrăm mơ̆ng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ hiư̆m mơi thâo hmâo mă tin tức lĕ. Laih dơ̆ng mơ̆ng ƀôn sang plơi pla ta pô hmâo mơ̆. Djă bruă mơi hơnai, ih ƀuh yơh. Pă ñu lĕ ñu nao. Laih dơ̆ng wơ̆t pơ Mi dih hơnai, ăt hmâo mơ̆. Trực tiếp hơnai, truyền thông arăng dah hơnai lĕ tơlơi ngă hrăm ar anai, tơlơi mă rup anai, tơlơi mă anăn trong nội bộ kơ Đảng ñu họp tơm mông, tơm yơ ñu họp. Họp bruă gơ̆t ñu, bàn giao giao gơ̆t lĕ. Pô anai plih nge anai, pô anai mơ̆ tui să, blan anai thun anai hŏ. Pô anai plih. Pô anai trŭn. Dŏ mơ̆ng tơpul công an, mơi hmâo abih pô mơi, mơi thâo abih. Dah dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh mơi thâo. Djăp huyện, djăp tỉnh riêng kơ Năm tỉnh Tây Nguyên ƀing thâo mơ̆ giám sát chặt chẽ, laih dơ̆ng pih păng bruă tơpul ƀing Yuan ñu hoạt động anai lĕ, ñu tŭm ră anai čơrơpê ta, mă bruă kơ ñu mơi thâo mơ̆. Anăm lĕ mơi ƀu thâo, mơi thâo, samơ̆ yua hơget, mơi mă bruă kăng djăp, nội kơ sách mơi kơčưng anai kah, mơi brơi kơ ană ƀôn sang anai, lăng glaĭ pih păng bruă kơ ñu ngă. Tui Ama Wăn anai lĕ, tui kơ anih huyện Phú Thiện, Ama Wăn tăm ih krư̆ lu. Kiăng kiăng ƀu tlôn nư dŭm, 10 thŭn, 13, 14 thŭn. Tui Rơmah Huê, Ama Đôn, 14 thŭn, ih ƀuh mơ̆. Ama Tư dơ̆ng, ih ƀuh mơ̆, krư̆ mơ̆. Đa Ama Hŏ Ama. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Krư̆ dơ̆ng, Ama Tơnŭ dơ̆ng, djai mơ̆, krư̆ mơ̆, 10 dŭm thŭn mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Tơ ñu tŭm tơ anŭn lĕ pih păng bruă anŭn. Ñu ngă tơ anai, tơdah hlơi ƀu nao hiăp ôh tui Ama Wăn anai lĕ, ñu ngă tơ pơ Tơnŭ anŭn čem hĭ jrao gơ̆, ih ƀuh mơ̆. Mơguah nao, nao lăng ia, klĕ ia rơdŏng ngă pŏk hlŏng, djai yơh. Tơdah Ama Wăn ñu ƀu hiăp ră anai, anŭn ƀuh Ama Wăn ñu ƀu hiăp yơh. Gơ̆ rông kơ huĭ lĕ tip. Pui kiăng či tơbiă pơrơngiao lĕ ñu ƀu brơi anai, ƀu wai anai, ƀu brơi anai. Lĕ sai huă ñu ƀơ̆ng kuah tlam kăn hmâo lăm. Ñu lĕ kiăng tạo điều kiện việc làm ñu hiư̆m pă, công ăn việc làm či ƀơi. Nhà nước trợ giúp, nhà nước khoan hồng či ƀơi lĕ. Yua anŭn ih krăp hmư̆ tơlơi hiăp Ama Wăn pơhiăp kơ tơlơi ñu brơi, hră mơar tơlơi ñu brơi anŭn lĕ. Ama Wăn kơ pơhiăp anŭn lĕ, ih hmư̆ kơ tơlơi pih păng anai. Sau này nó sống như thế nào? Đi đâu làm gì? Đối với người dân, đối với anh em, đối với làng hàng xóm, đối với chính quyền, nó đi học, xem cái tôn giáo nào, tức là người gọi là tôn giáo thuần túy, tức là Đảng, nhà nước cho phép. Anai ih hmư̆ laih Ama Wăn hiăp anai. Bất cứ tôn giáo ƀơi, samơ̆ ană ƀôn sang kiăng đaŏ ñu lĕ. Khŏm đaŏ. Ñu lĕ đaŏ thuần túy nhà nước cho phép. Brơi. Rơngiao kơ đaŏ pơkŏn. Ƀu brơi ôh soh tơlơi phiăn. Laih tơ kŏk na čơmă yơh. Pơ ñu thâo mơ̆ hă, tự do tín ngưỡng là gì? Đối với Đảng Cộng sản, vừa viết vừa xóa. Ñu ƀu thâo, viết ñu pô, xóa ñu pô mơ̆. Ñu lĕ ñu kiăng, ñu soh tơlơi phiăn ñu pô. Tôn giáo, tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật anai ñu lĕ. Ih ƀuh. Nhưng trong đó, tôn giáo Việt Nam đã phân biệt chia rẽ tôn giáo, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi người dân được theo đạo Tin Lành thuần túy Việt Nam. Đối với đạo khác, Việt Nam không cho phép. Việt Nam hiện tại bây giờ tự do đàn áp, tự do đánh đập, tự do bắt người, tự do xúc phạm người khác, tự do chia rẽ tôn giáo. Nên Việt Nam có. Nói Việt Nam tự do tôn giáo không bao giờ có. Việt Nam tự do nhân quyền không bao giờ có. Yua anŭn ih pih păng bruă ih thâo ayŏng adơi. Pih păng tơlơi ñu kơƀlŏr kơ ñu pô đôč. Yua anŭn mông anai hlâo pih mông laih tui kâo pơdah tơlơi rup Ama Wăn anai. Tơlơi ñu pơhiăp pơdah kơ tơlơi Yuan pơtưm brơi ñu pơhiăp kiăng ană ƀôn sang ta huĭ, rŭng răng lĕ dơ̆ng ƀu khĭn biă kơ ñu ôh. Samơ̆ ră anai thŭn blan anai hiư̆m pă lĕ lu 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 ană ƀôn sang ta đuaĭ čar rơngiao yua hơget. Yua mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam, tơdah ƀu ană ƀôn sang ta ƀu đuaĭ ôh, ñu sŭp djai djai lŏ kơ pih păng. Yua anŭn mông anai hlâo pih mông laih, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, hmâo mơnit mông Dega News, thâo krăp hrơi krăp mông, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Kâo hơ̆k mơak ƀing ih, ayŏng adơi, plơi pla ƀing ih krăp lăng.